e whatalo whatu le malu le tātou e kalesia. A se whatalo whapitoa lava. Ia ona o le asane o le asa whapitoa mo o tau tina. O melea e whatalo whatua ia te o tu umalava le nei tai au fōu. Le ngata fo le whatalo whatu i le tina o au le kalesia. La fionga le whaletua ia la vina ma fo o lo tātou ma futa i niusile nei. I le nei fo i mai tau o le soifuanga ma le o langa o lo ua tātou ie nei. E whatalo whapitoa ma tu i whaletua o whiwhiau sinia si o tātou ngaluenga ma le kalesia. I tu tono New Zealand nei. Ia me se fo i le lalolangi ato e pei o na o tuele tātou ngaluenga. I lalo le tātou whamalmalunga le worship center i teita inga. Le sunga le apostolo ia vilea ma fo. Whaftai e toila i whaletua malama au whaingaluenga le ngata i lea. Ia o whaletua o toi ina. Ia o whaletua te akono tamaitai. Pato te whatalo whawhapitoa tu lava le swafo tātua li o Yesu Kiriso. Ai avefo le nei teimi mātou te whatalo whapitoa tua i nei tina mātutua si a tātou ngaluenga. Au sina o tātou e kalesia e magile nei. I le tina ia tua ina whamaloso i fua manuia malole le folau ia le tua loso i fua ia malowola i le ngata fo i lea ia o le tina ia tua lima whamalo whaftai le tua wa olo o tu lava tapo inga lo whaia nei ia o tu whaiva ia e manuia ai ngā ruenga ma le kalesia le ngata i lea ia o le tina ia folole whamalo folole malole onsai ia le tua loso i fua malowola ngata fo ilea o le tinga ia whawhitai o lo tātou mafuta nei fo i vai tau o tātou soifuanga ma le nei tau sanga i New Zealand nei. Ngata ilea whafonga mai fo i le tina ia peulele Australia. Ia malo peulele, malo fula manuia vi ia le tua sanga maola wha malo longa. Ia mwhapopo pe le tua lo soifuanga lo wala. Tina fo ia Mercy, lo whafonga mai fo i Samoa. Ia malo whawhitai le tua. Lana pule whaasoa ia te oe ma le whanau. Ngata fo i le whawhitai atu ili tenai tua ia mafi. Ia sanga whamanuia lama le atu ia te oe ma le whanau. Ia tātou ngā luam tātou o onai. Ile tātou ngā luenga po le kalesi nei i mangele. Ia ai avea ia oe whai masui o ta maa o maa. Mātou te mulimuri atu o mātou alofaanga ia te o tau le toa sa whapitoa. Ia mātou te whapea atu ia whamanuia lava le atua. Ile nei aso o whaasino tonu ia te o tau. Ia whatumawina lo o tau soi fua manuia. Ai maisela o tau au onanga whaiwhai pēr. Whaapopo le atua tau soi fua maua. Ai maisela malosi. Whaaftai lo o tau tiu te whai. Ia le talo ma le onanga whai tonu o le kalesia. Ia o le atua lawe tau i atu ia te o tau. Ma whaamanuia atu ia te o tau. O se o ngā lofa mo o tau tina. I o tau lotu tele, i a sanga whamanuia le atua i a te o tau, i a maualo o tau soi fua lau le lei, wha lea o ngai le atua ni mai mani wha mai o ngai malu tau soi fua ma le ola. A sanga wha tuluia a tili le atua le malosi a te o tau. A mai se lana wha marolonga. Ia whamanuia i a te o tau le nei aso, manuia le tau aso tina, ia ai ono le nei aso. Ia olo i al tātou whailaunga whapitoa. Ia o le fionga le whaletua, ia la vina mafoe. Ia le ngata lea, ia o lo whapea, o na lava te olua ma le sunga le apostolo, ia po le tātou tamafa, whatamafa le nganga le sunga, ia viliamu mafoe. Me lea, ia usila mai moa, le la so ma le tātou upupo le launga le neas, moli atu le na uona, le apostolo, le sunga, ia viliamu mafoe. Ia, ma le fionga le whaletua, ia la vina mafoe, ia o wase a veai. Ia o se whaalotu tele, ia me se foi. Ia o se finangalo whaasino le atu ia te o tautina. Ina i whaatupula ia i pēr, i lo to i so fua manuia. Ia lai lea lofo le tātou li o Yesu Kiriso. Ona lon swafa lea, ua tātou whiloa i le nei tuaso le nei lava i tūlau. Whamanuia le atu le tuaso whapitole nei, ono Yesu. Amen, amen.
fatu le pa ia la whakawanga sua whawhengaina a peo tō whaletua e arom whanau mai kālesia uma le worship center worldwide ki la o se sa whapitoa nei ua whapitoa mō tina le mele mātou te whatalo whapitoa tō sua whatalo whafoi tina uma la wau o mau mai nei polklami o roto wasure nei hape nana vi ia ile tua ia o tō mai tina mātua se o lawa i tina laiti ia whatalo whatu sof pero Iesu ke wiso aole nei tau ia o maa whatisia malavina e tau mwhai atu se fe au a wafo i tina uma o le kālesia ia ma tātou uma lawa ua tātou au ria mai nei a sao tina e ui au ena whainga tā teimi o lalangi ua tātou maua mai ia e paulawa o le tūlanga wai e nei lalangi o ngā fōi a tūlanga o le nei whamai ia o ngoi sa wanoa e mawhai o na pua e nei polklame ia wati nā uma o le worship center worldwide ia whaatalo whaatula tōtu la wanoa ia la vina e whaatalo whaatuai e te otou whaafitai ia whaatalo whaatu i le nei aso whaapitoa mō tina i le pa ia mai mamalu o tina uma lava o mawhain whaafonga mai whaapitoa whaatalo wha i nei ti tato tina mātua ta mātua e me se foi i sunga i fai fe au whawhia ngainga mō tau whaletua me se foi to ina mō tau whaletua a pere wa senga o ti a kono a me se le loa tina uma lava o mawhaina whaafonga mai nei tū la ia vi ia lava le atua whaaftai le atua foi nei coronavirus ma wai nei wanoa sa noa toi foi le upo le atua ui lava le na so soani lava tama ia whaatalo whaatu so whaafonga a whamanuia le atua Aftai ia o nei te ino monatu la amata se talo o na whaua wai leo tātou polklame le rofo le tua tātou talo le tua tama mātou wala ua tu ia te oe ia e rofo mai ai mātou au mai ala upu whamanu ia i tina malawa o le worship center malarangi atoa la voi se upu e fufu ina mo i lato ia aluma le mana ma le whaunga ia o i roto ma fina ngalo tangata ina i lo ai e moni ala ufio o le atua e te whamaoni la upu e ma vai le rangi ma la rangi ai le ma vai la ufio o le mātou talo le ma leo lenga ia te e sofo Iesu o wala au tuai amen o la tau mwhai whaita watu ia nai tusi e lima taitei na ile tātou whamoe awa o le mea moni lava po ai e se whai launga le lei a le whaamai mai tuspa ia na launga e le se manuia o le ama wai mai o te whaapea tu tina uma e mana ia lava lau whalongo le launga se whai launga e te iloa o loo ia ia whamau ningo o tuspa ia pila le nei tae o le ala e whalongo o whaita wina le fionga le tua e lima teitei ina ele fe au le la o mori atu mo roto waso e whaafonga o maitina e le kenese tolu al fe mo o le fitu e pe o ia na amata o mai mea uma whaafonga mai le feita wina ua siri la ta mai o le ngata i manu umo le vao na whai e iova le atua o whai mai o ia le whawhine e moni ia na whetalai mai le atua lua tele a ai la au umo le whatoanga o na tali atu leo le whawhine le ngata o fuala au fatu anga mate ai e lava. A le fuala la au o to tono fatu anga na fetalai mai ele atua. Au mate ai. Au foi mate papai atu ia ne i maa oti. O na fai mai leo le ngata le whawhine, lua te le oti lava. O wa o si da fie le atua le aso lua te ai, e popula ai o lua mata. O na vea i leo o lua e peini atua, o lo o i loa le leima le leanga. O na va ai atu leo whawhine le la au, e le lei lava pe a ai, ma ua mahata mau fia mai, o le la au ua au ngā e mau ai le poto, o na tango ai le o ia lona fua, ma ai, na ia avatu fo i lana tane whaatasi mai ia, na ai fo i o ia. O na popula ai le o la ua mata, ua la i loa ua le lava lava i la ua, o na la fatu ai le o la ua mati, ua fai mo la titi. O
O tu silo lua la whaafonga e tina mai tātou umero le whaitauina. O le moa la moa lea mai le moa mua le kolito o non tau wa sumartasi. A o le whai upu e tonu, whaitau. A o te loto ina i o tau iloa. O le ulu o tane ta i to tasi, o ke riso lea. O le ulu lea wā, o le tane lea. A le ulu o ke riso, o lea tua lea. O tu silo tolu le feso o tau pe lima whai upu e rufu lua. Whangate lua sumar wha. Tu silo le feso o tau pe lima. O tau whawhine, i o tau si stai a o tau lava tane, wha a pe o no si stai lea li. O wa o le tane o le ulu i o le awa. Pe o ke risa foi o le ulu i o le kalesia. O ia foi o le whaaola le tino. O le nei, wha a pe o no si stai le kalesia ia ke riso. Ia wha a pe foi whawhine i o la tau lava tane i mea umananga. E lei tau nu le lei se tau nu unga ia le lei le manuia a tama ewa i le no fuanga i whatoanga i tena sano no fuai. O no le leo stai o ewa. Na whapena ona ia ai e fuore la au o leo stai ia a tamu whasi no ngale atu. Toi ai e ma tamu o leo stai tu la fono no tu ia i le tua. Aua te rua ai le fuore la au le tonu whatoanga. Ai tele ma le tele o maura au whatanga e le tua i la ua ai ai. Ai oa ai le la au no whai atu le tua i a tamu. Aua te rua ai ai o laso te rua ai ai te rua whioti ai. Mai o i u tatu lo ai nei. A whai o tane o le uru i o le apa. Ia. O tua te lea al whale tonu o mai. Whai o leo stai o le tane ira na ia uru o le atua. O le stai finero na ia uru a tamu. O le mea na leo tupu nei whatoanga e tena. Ua whape nao na te lele whasuia inga o iai. E peo datu o ne vai te mire te le whasuia inga o iai. Ia ono leo stai lava. O siri da vai tu mai pe i o ma fo fau ta tu te siri fata se nei ta ma se siri foi le fi tali o totina sa lo a uma o tali vai le la vina nei ta o le kene se tolu ve po sumar fitu e lo fa per tala le tua e fa longo i le upu lo tolu tu so e fa longo le upu le fine ala wa le mela o malia le o le fisila le fisila, o la le upo eva. Se tato mafo foi, poi, wai le se me o ye tu spai se upo eva. Na la ua tu mo le fuore la au ya tam. Ale mo fa po sufitu. Le ai e le upo eva na e foi se na tamai fa upunga eva na ta vili ia bramo. Pe foi le e fa penal na ia tamu, pe ua whasea ia tamu. Na leo na ai eva le fuore la au. Le ala mina se, la se upua a eva ia tamu. Wa liu ai le mafoko a tamu, ma tu ai le mea whai te lei, le tua. Ai le fuore la au. Sei tonua. Ia ai o whataita i mai, eva upua satani, le whai, o whape mai. Lau pe lea tamu. Tango ia ina ai le fuore la au. La au le whaasa ina. Tofu fo la ia. Se o sui lo whaalo, o sui lo whaaina o ai le fuore la au. Te le al whale tono ni ea wa ia. O tei tono o sao le upo e. E popula o tā mata. E popula o tā mata. Ai mtua te le al whale tono le wa ia. Tā ue lo wa ai. Ai sao fo ia ele oti, e mo tele oti. O lo tele oti. Ai popula o tā mata. Ai ala le tango roi ai. Tango mawhaloa. A tango. Wu loa. Ia maua a tamu. Ia ele upua eva na whai ai. Mai le tarare tua ia a tamu. O e whalongo. O e whalongo ele upua la uawa.
Wa e se upo eva i tonu tu spaia e te nova mai ma fau tu na i muniao. Po le ala fai ngā le tala eva e te ro sa o le leia. Na paure nā to i ngā tala e tala whea ngā ima le tala tu spaia. O le whātai tai eva o le tala na whao so i nei o ia e Tiapolo. Ma Tiapolo e tele rua whioti. Wei lo lea le atua la so te rua ai pe o rua ni atua. E pupula rua mata. Ia, ai wharongola le mele tupu na o pupula la mata na o aire fua la au whai upo e fitu. Ona pupula i leo la ua mata. Ua lai loa ua le lau la vai la ua. Ona la fatu wai leo la ua mati ua whai mo la titi. Le ala ua whamairi tala Tiapolo. E pe o rua ni atua. A leo o mo la te fua e se. E le whetau i le vai a tātou. Wa ese le mea le whamairi Tiapolo. Wa ese le mea le o tupu. A wafo le Tiapolo le pepelo a o ia tanu mai ana mua. O lona ia le masani o le pepelo. O le ta maa fo la pepelo le Tiapolo. Tina, a wana i pepelo ngia o e seisi. E mana ia lo whafonga mai i le amatanga. Na pepelo a ia Tiapolo ia auto. Ma fuanga foi le whapea uma ia le rangi atoa. O na o le pepelo le Tiapolo le pole nganga le anga. A le mea ia sao. Na oti a ta mule a sona ma eva. E le i oti faletino ana o lae ma fofoula ua i le oti faletino. A le oti le na feote o le oti fale anganga. Le ta ua i e sul fenga fou. Tu le tangata oti e tano le tangata oti. O esi tangata e toi tu mai na e oti toi sau toi tano tangata le oti toi alu e toi oso i tono tunga mau i oti. Le ai. A lo mingo le tala Iesu. Tu le tangata ua oti fale tino e tanu le tangata oti fale anganga. O ale mea le tangata oti fale anganga le inunga le funga ele. Le feo ai nei nusina to tele. Ta rufoi la feo ai sa mo is tangata. Feo oti fale anganga. Po na hoi te titiro mai i a teau i nei teimi. A oe nai te oti fale anganga. Nana e ola mai a nai te oti. E manu oti e o me nai te whaia. Te mi uma e whabe nana e nga iui ai. Na o mea oti a mea te whabe nana ma fua mai ai. So le mea na oti a tama e wale aswana la e fua la au. Nei te whape o e pepero le atua. Na fe oti fale anganga i la ua le aso lea. Na la e le fua le la au. A le mala ia lana fai e le atua. Fai po sofi tu wha fonga fua le fai tawino. Ua ia whetalai atu fo ia atamu. Ua ewe si stai le upo la wawa. Ua e aile la au na o whai atu ai ate oe. Na whape atu e awa e te ai ai. O le mea le ua malai ele lau ele ona oe. E te ai e maratinga ia so umo lo wola. E le fata pula ina e le atua le usta. Pole ngā wai e se whiwhine i lana tane le tuspaia. Le se fata pula ina. O le tala le atua o na whai o roi e le tuspaia. Wha mai o le whiwhine. E usta i lau tane i mea umalawa. A tau mea umalawa. E whai anō whai atu. I teimi uma. So se teimi a whai tole te malo usta. So se teimi a whai tole tane. Anu whai. Whai fia. Whai a tata. A ora whai to momu. O fai fali, fai ma le roto fia. A wā o puna le fionga le atua. Lo mo foi le i tonu le feso le pēro fai tawina. Fai mai au stai o tau. E au tau lava tane i le li. I mea malava. Le mo e le feso i lima fai upo rusu fa fonga foi le la fai tawina. Si rea la mana le fionga le tu e wha mauni ai i rau wha funga tina. O le nei, whaapea no isi stai le kalesia ia Keriso. Ia whaapea fo i whawhine i ala tau lava tane i mea lava. Ia wala, wa palingi se koeni. So se mea lava whakoe lau tane alu e whai. Mea ngai ala inga fura o maka uri maka whati o ka maro. O lo le skat. Anga fai aku lor kangea, o e aru lor fai awar ko momu. Aru fai fia. Aru fai aka, aisa. Anga la kala kuspai, ke kuskai, i mea mau fai aku e ia lau tane aru fai.
E leo whātu la whanoina la pe te talavou, o se tina talavou, po o se tina matua, po o se tina lo matua. E le whapenana whātu la ina e le atua. Pau o le mea whai o le ustai. O le mea whai atu e le utane ustai. O le pau o le ustai po le ngawai. Ngau atu lo loto. I le mea lai mana o la utane whai. A whai tasi whai tu lua a lai insista la utane whai se mea. O le mea la lai tau na e lo e whai. Tu lolo finau a e maria lo loto. Whai le mea le whai atu e whai. O no lai mana o la utane e whai. I le Samuel mo fai upa tau pa sulima fai upa lua tolu ma lua le la fai tau atu. Ua whai atu Samuelu, e tusa e ona fia Iova i taulanga mu ma taulanga. I lona fia le whaalonga le siufafonga Iova. Whauta o le whaalonga e siri le taulanga. Ma le osi stai e siri le ngā o le mamu e poa. Ua o le fau vale, e tusa ia ma le angasala o le whaataula itu. O le fina o vale, e tusa ia ma le leanga o le tapua i tupua. O e la fua i le afionga Iova. O lea, o la fua i ai o ia ia te oe ia whai matupu, ia le whai matupu. Pea ona le fia o le atua se tangata i le ustai. E whapena foi le langono tane i la tua wā. Pea whai atu whawhine ai le ustai. Ai whamai e si le fia o Iova i le ustai. I lor tauranga. E siri foi lor fia i le ustai. Ma whaatino ma whai. I le o le ngā o le mamoe po. O le mera le tina alo tau aso whaapitoa le nei mo o tau. Ia le ua watu le whiau. O foi tau te whapea mai. Ai se le maria le whiau mo mātou. Le o le whiau whatau i le ia la mo o tau la sānei. E o te whamai e le au ngā anora upua le atua. Wa mai ma fote mi te launga tua i o tau te ua mo tau toninga. Se pola tau o le lea ko le skai. I le aia ma tia ngā. O le alma ngai o ofu ke ofu mai e. A whaku ka maro e mai. A rua e whai o i puki. I o le aia ma tia ngā. Paula le mea kua kuro ka maro pangi o. A ma ngai a pola ko ngā ofu ke ofu ai. Ai ke o skai. Fia i a ska maro. E fia foi le whanga ui hao. E pēu skai. Ma mea le, o sai mai sei kala ngoa ku i mga upule. Anga mga upule le kau sa idi e larorangi, United Nations. Pe o Samoa, le mea ka le violence. Sa le mea wa violence e ka maroa. Mai stop the violence. E la wawega stop le violence pea whai e leo skai le fingi. Pa wane le mea maua le fingi. O le mea ruli o longa maka. Ia po ave le paipa, whaola le paipa. A wai le skai no finga, whaksiro ka maroa. O mea le, si leo whafonga mai. O le la ka longa kueke o e le mafua anga kukupu mai mea umangi le lauranga. A o le kuspa ia longa mafua anga. Mai o le kari foi le menge, e kari le fionga le kua e le kari ai ni poko sara raupo ni mafua fonga kangaka. E kari le fionga le kua. Ia usu stai tane i lona ia uru. E le si mere e o loa e tautina. O umana whātu langa e le atua le tātu no whai lunga le whai le le. I le iwa bea mai e le atua tātu. E tane au a tina autou. Whapere e le nana tau ai mai au le atua whaitari autou po la toi ngā ho. Toi ngā no whai autou la langi le ai. O umana tū mata manga e le atua ia mata whaioi e le tina ma le tamaa. O le tina ia e ai ala tō mata whaioi. O le tane fo ia o ia ia la mta whaioi. Pa wale o le mea o le ea tū mai e le tua ia tātou. O le tātou e sue o nāra. Sue o na manatu. O whē mawai, ai maua le fio ngā le atua. Pa whonga la nātou e whaita watu le mua mua konito. Tā upo tūtati. Whai upo tonu. O te loto ina i o tau iloa, o le ulu o tane ta ito o tasi, o ke riso lea. O le ulu o le awa, o le tane lea. O le ulu o ke riso, o le atua lea. O le ulu o tane lea, o le ulu o ke riso lea, o le ulu o le atua lea. O le anu wingo nā mea. O ina whai mta upu le sutasi o le konito. O lo whātu langa mai e le atua, i le tātou wāna no whai.
Whawhenga i ai o tangata pe le lima ta mai tai. Tato wama Yesu, le wā Yesu malo ta ma. Le wai wana whātu langa mai e le tua. A sao le leina whātu langa, e manuia sa inga. E se sero whātu langa, o i talo whā. O ka o skanga me o la o mo e le le. Ma fu mai o se sero whātu langa inga. Le la whātu langa, whamene whātu langa ngal kuspaia. O Yesu, o le uru le tane. Whaafonga mai o kamalo, tane uma. O lo uru, o la runga le pulu, o lo kai kai. O lo taite ia oe o mai ai le so. O tane uma, e foi la to uru. Anga o fie kele kange fa mai o ia le uru, o ia le uru, o ia le uru. Fie uru e fa finge ai le fie va ai le uru ma va ai Yesu. O tane uma, o Yesu to taitai. Pe siri o le tane ia Yesu, pe fa ferva manuia lo ainga. Ai o ka po ke pe Yesu o wala banga al finge fa longo mai e o fa ko le ai. Fa longo finge ia ke fa longo ia Yesu. Fa longo Yesu lo kama mai o a Cristo. O longo ulu o le atua ia, le atua tama. O tama au ngatai me uma, tama Yesu tane fo fine. Ele mo fai la se si o ko suia me nga wa mai ele ko ka ke fa sanga ia in lu la langi. So se ai nga lava pe o Australia pe New Zealand pe Samoa. E avo fa ku langa mai alga ko mo fo va fe nga ai. O le akua Yesu o le kange o le fafinge. Ele ai la se kai mi o la e uru ai o le fafinge o le kange ai o le uru ia ke oia. So i como fai nga ia fai la un piccola au o la piccola au o tina ngai le Efeso e lima fai u lua fa fo la fai ka wa ku lo ma lo fa Efeso e lima o so fa fine I o so justa ia o so lava tane a pe ono justa I le li a wa o le tane o le ulu I o le ava pe o ke visto foi o le ulu I o le kalesia o ia foi o fa ola le tino o le nei fa pe ono justa I le kalesia ia Cristo ia fa pe foi fa fine ia la to lava tane I mea uma lava ele ba fai langa ko suia me le o foi a ke o ele fai o suia pa o me fai ma ko foi fe au o le fa au ma fa king ele ma fai ko suia se me o uma mai ele ku ka ke ngaru e ka fiora o le fa finga ia o ska so tina uma o fa fonga mai le ta o fo I to anga e fa le mola ku lo tane le ska ma e alu fa pe nga o fa kingo le ska I ko lo wai o lo fia va ai lo fa nga o le ska o e lo ko a le ska I le ko e le ska foi como que ke o so me foi la nga e fa pe nga o nga kingaro lo ko iska me a vai le ska ia ma fu me foi o e ke le ska ia la ko kan o le si me fia va vai ka me o le ko fasio o la ko kama wa ala ko fasio o kama o le ska nga foi we tinge le iwa ngi ka o ka se nai so o fuga o fuga ma ngai ke lo la le mo lo o le a fa o le ko kumu o le ska ko o ki a ko ia le me o le me e seki mai ka kai il mangui o la inga lo fa punga samo e a fu mai mangui o se u a sa o la bala le ulu o le kange o Yesu Cristo seki mai Yesu kange seki el kange fi seki el fin fa o ya si kueli a po ko ma pa le kueli la inga a fai ia o le kama a fai le o seki o Yesu a fi o seki al fi o le a nga ko le pa le ira me a wa mo bisi le ulu o kamalo o Yesu Cristo al kamalo o fafinge io e fa benga e le fai ai ki pia Yesu o Yesu ale ulu o kamalo so a fai la e fia mo se ai nga fia sa inga le ia ko anga ka karo el kange Yesu so ni mai kai mai lo ainga
Wa sa ro kai kai ngalo ainga. Ia manguia foi la ia le lo mafkanga ma fanga uma lo ko. Ia fa pele ka le sia le ro ka ko foi. Mai wa foi ia ko foi ia ko kinga uma la vai kai au. O le aka o le va o e malautane. Pe fia mo se ainga le lei. Pa se maftanga le lei mo le tane. O Yesu ma le ka le sia. Amen. Ai fai e ke mga o ia uskai pe uskai le ka le sia ia Yesu. Awa o Yesu o le au. Me le i fa mo ia ku le ku e lo fa funga ni ka au. Ia mal ma fanga fo nga o le ko ka mo foi ku mo ia ku ni e fe au. Awa e le sia nga ka ke mai i mo o le la lang. Ma lo ke ke unga ma ko nginga ma mo aulo ma kaukaringa ma kaulima vali la unku. Se le asa ko me ma wai nga mea. A fai ele paisa o nga ko le me lo kupu fa vi kau. O fa vi kau ni le kupu i le vale. O le sky o fi. So tina ia mo kwa lava lo ko sky. Ia vele o sip center se kale sia. O ro ka po inki nga e lo ma ka u le ku. E lo sky la ko kani. A fai ko ka ni halu lo ngofo. Ai le fai o quero ko ma fanga sa ko ma lo le ai ngo ka me kira le fale. O e solo le ma fanga. A kia le fale ngo ka me. Ya e sa lo la o e hai mai ai no ko ma fanga. E sa wa pangi o ka ma lo le fale. Ma vo ja. Na fa bene Yesu e o fe o ye o Yesu o le ke ia o fa le sky o le ma lo. La me ke ka ni mai e ka. O me ngai mo e pe le falo. Ia lava le uskai o e fafinge. A e uskai, nga manguia le loa inga. Ia manguia ko sa ki ngā le lava o maku. E fiku le leika nga whaalongo, ma uskai. Ia ma, a me te foi le vaenga e le whaalongo e le uskai. Le laka mwhai a waku ia ki oe. O le ka whai oi le a ki ngā. A sao le lei mo ka whai oi le a ko ki ngā. Ko mea whai. Ma manguia le lo wainga. Ia whafonga mai le mea mua ke le se koru wai pasuro. Ua whetala i atu o i ele whawhine. O te matua whaatele ina le ti ngā lo mai tō. E te whanau mai tama ma le ti ngā. E wai atu lo mana o i lautane. E pule fo o ia i atu oe. Pa mai le te whinga e kia wari vili amu. Ea. Pe ia le whikau iri me lea le akua le whangau au maka. Ua le whangau ka malo. E le ilo ka malo ki ngā le mako ki whenga e. O whakure e ia mari e ia lo loko mau ke le mamara. Anga o maku maka manga e le kua. O whawhinga e ia whangau. Al ka malo e whabenganga le ai. So le mele ki ngā o saia. Whabenga lama. O ngā le mafua fwe au. Whakere inga e mai ko ki ngā. O ngā le uskai o ewa le amkala. Ia e pau le whamai whaola inga le whawhinge i le whanau o tama. I le keiminga ia Jesu Keriso. O lunga upu le whaola inga. E whainga so songi Jesu ia ke oe. I le kinga o le maikanga. Pe a whai e ke whaola inga ma karia le whaola kanga mai kalkongu iai. Kasi le me le kalkongu i ke le whawhinge. Le mamana e hoi le whawhinge e ma whainga so songi i le kinga o le maikanga. Pe a ore ke mi e ke whenga iai. Ia ongo o Jesu Keriso. A ore mea ia. O la kasirem ka whai o kou ki ngā. O kou a whanga ua mai ka maki. O ngā o e ko ala whanga u. E reisi ko ala whanga u maloa. Paul ko ala whanga u le ka maloa. O ko ala whanga u le rofa. Al ko ala whanga u o ka maki. Ngā wheroa e mara ki ngā. So ia mariria la ki ngā, o kou muka whaioi mua ngā, o ia ke o kou whanga o mai ka maiki. So, ia whamangu ia lea kua o kou muka whaioi mua whanga o ka maiki. Ia mai a whanga o mai ka maiki sko kere, alwin. A whai ua, se wala wanga ka maiki o whai sko kere. Sa o mga whai ia e maka wai ngai, se furun ka maiki e whanga o mai. Ia ngā umar koru o whakuro, ia lea kua whamangu mo le wala wale. Al kai minge, era wa ko al se fulu mai ele ku mama u. So le mele, o le ka fa yo mo muanga ki nga. O le fanga o ka maki. Longa no ki nga, ka wa ku ya. I ia ku sile ngo fa ka wa ku.
Ro ye le si mea ngai e kongu mai. E haru alo loko e lau kange. E wai. Me mangao lo loko e lau kange. Ma fuanga fuanga e le mamala mai. Whangau e le mamala mai kanka. Ki ngā le whasi a wāru ka māroa e ke ngofo ia. Pe whasi o e lau o sa pelu e ke ngofo ia. Pe ka wai o ngia la e koe fwoi mai fwoi al ka māroa. Ai sa me wa pe ngai. Wa fwoi e le mamala mala ko whamarikara kuspa ia. E alua ia wai atu lo roto e lau tane. Po le ala mo fasia barca malonga e que go foi da baixa. O ngai alua e lo roko ka malonga. Amen. Ma fuanga la ngai le mamla ma o ko ka ka la ngi me nga o le kua mamla mai ai. Ia mai o le fa vai le fionga le kua. Lo lua mo mua le konito blau po suka so pe ko. O se loso ina i o tōi loa, o le ulu o tane taito o tasi o ke riso lea. O le ulo le awa, o le tane lea. O le ulo ke riso, o le atua lea. Makaku le asaki ngangi tina uma o whafonga mai. Ke le mwhanga ko suia o le kamaroa o le ulo le ainga. E le o e se ulu. O e supportive system. Ngā o e rango. Ma e so swangi a kamu. A kamu a ia o le ulo le ainga. Whia whai unga. Ia ma whea kongu, ia ma whape ngā o whakingo. O le ngā luenga ngā kamā. Mo mua le konita mtau pe suwha. Pe kolu suwha. Le la whai kau ako. Mo mua konita mtau pe suwha, pe kolu suwha. A wala tau tala o tau whawhine e ka le sia. O wa ole, e le tuna atu ia te ila tau e tau tala. A ia la tau usi stai. Pe ona whai mai e fo i o le tūla fono. Ia, mai e whai keke. A ke luolo manau kangi o se fongo le ekalesia. Whai keke nau kau kala. Wa le mea ngā e renga pisa fongo le ekalesia. O kau ka kala kere o kou fufinge. O kou tina whalongo longo e le mea lai whai e rau kangi. A wa o si fongo. E ki ngā whai aku le tane. Ia ka kou ngofo. O i ke kuma hafa me kako moka kou. Whekaria i pewanga ngā ia fia ngofo. Ala kou ngofo. A ora e lau kangi nga ia ngofo, langa whai longa mga kua ngofo. Ai ke kua e wha mai e o, ke o fuau. E kawa, kara poere. Pe ia o se povi e se whai a ili ngā mea. A wā e umar whongo le kara singa, e whase o whale pēr ua maro kōrua. A sia, a wā whai e ke e mga kōrua. Le mea ngā leo wha mai polo, o te re manao se whawhine tautala e le kare sia. O la e lang kangi. Le bela le se fa un alma fo al uomo la kangi o il fongo le calcia so se mi asa o e ma ngai foi pa fa be al we que no fo ia que o so vale fa te kala e le vita u mo final a sini ngai al la fa ka dia ku ka fa le ka nga ma ngai que al wo foi ia nga que al ka vale al ku lo fe ia al el fongo de a me fe ia si o mo fongo so le ka ko le la i ko lo i ko fe Aro for fongo ia ngala ngofo mai ka pai ba kalo. Ai fa ali le makoro koro. Lo le mele le fa le kus kamaro o ke ma ko ngofo ai ku no le o ke ma ka ke o so. E sa o ai quale ai es fa ai le povo. E singa e ma fo ko ma fo le. O ma sanga is va finge fa lava la ko e pe foringa mai e a bel fongo le kalesia. E fai ai lua kāua. A renga o ngofo le kāre si ai kāua o lua. O ngā aka leo kakare kasi o mai so. Be, wha pia kai kere wha bera la whiwhingi. E loa e lo whamal lea kere. O lo wha kau makakao lo ko lua e dumo kakao. E mā ngea e wha ai lo mako ka māroa. Ia, mā lo lo e whiwhingi. Mā kasi ngā awala la e whai mai e la po skolo. O le makawha i e longa wha. O ka ua le timo teo. E feso e lima fai upo lua ma lua wha. O tau whawhine, i o tau si stai a o tau lava tane, wha a peo no si stai le li. Wa o le tane le ulu i o le awa, peo ki wisa fo i le ulu i o le ka le sia. O ia fo i o le wha ola le tino. O le nei, wha a peo no si stai le ka le sia ia ki wiso. Wha a peo fo i o fine a la tau lava tane mea uma lava. O ke ro leo a mamana mako tina i le mele o le uska. O la le koe kele fwiti wham ka langa e awak. O ngā awo ko maua mai le whio ngā le akua. E mga o kele i e su i le whawhine e usta i le tane.
E pe o skai le kale sia ia kiriso. Ia fa pe ngā foi fofinge o mga skai la kokal. Ka mo fai ava o ko ki ngā. Ia fai le favor le skai. Fai le favor ngā wai. So se mea e fa mei lau kange fai. A fa mei a lafo ku pe sa mo lafo. A fa mei a lafo se pusai a lafo. Ai leo ngā kupe a lafo. Ai lei loas ka maro o ka ngō lafo kupe o lau ki ngā. Le ai aua. Mau e oere me mamā e mea ngā. Ai maanga e whangoi. Kai ule siau kangi. Whamene e lafo. Ia ngā e lafo. Se ke garu fia lava i le Western Union e lafo te kupe. Pe a whai ke rore o whakoro koru aru e lafo. I o kiau ki ngā. I o sky le me siri a ngā. A whai e fia lea kua le sky. E fia foi kange uma le sky. O le mea longa lima, longa lima, lo ka ua lea, o le ka whai o e tina. O le ka ngoko ka whai o e tina, ka ua whai. O le ua mga li circus pai o lo e Timoteo, mo Timoteo. Tau pue lua, whai upo su tasi, su wha, whai tau. Ia hoa o hina le whawhine, a ia le tautala o ia, ma ia usu sta i lava. Wa o te lea tu ina atu i te whawhine ia a o atu, pe pule le tane, a ia nofo whaano longo lava. Wa o mua no whaia o atamu, ai muli ewa. E lei o le ngia foi atamu, a ua o le ngia le whawhine, o na solitu la fono le o ia. I tau sanga i tere talu no whai whiau. Paftai le tua i vi i le tua na mea. Ai ua, vea ia tau sanga ma mea o ulo ai se mea e. E siri na whainga tāte le a tau whai whiau. O le mele o se si tonu po tu ina po sa whai whiau rango. E no nofo ma se whawhine i le ma whai o na whalata. Pei fōringa mai pule whine le tamalo. Awa e umato e ngā tala e whai tamalo lea. E rua kua kasi a kala whine sa whai. Ai arura ke rua kwapsanga e ma whine e lea mana. E ngā rua misai. Ai ngofo ngā kera ia lea wa e po inga ka maa le whine o e ki ngā inga i lea mai a whai inga i kura fonga. Ia o ngā whenga kā kere ngā kontor se whiwhingi whapea. O le mea la warenga o whea. Ia o ngā kere i mea mo o kou ki ngā. Ka whai kuku raro kou masa sau. Whai se masa sau kere kou o. Ai o le awa umangu maka manga e kua. O kou. O le uskai ma wharo. Wa umangu whai e ingisi whai whiau. Whafonga mai o kou whai whiau. Kau si au loko. E le mawhainga kou kontoringa kou kai kōrua. Whai asi mana rosi kere o whalikua. E ke roa e hele kei me ka lepe, ma lepe hele ka le sianga ke rua whai whiaua. Aisha, anga e le mawhainga kontrolo kōrua. So se kei mea e kai ro kōrua, kuma e ai runga, wha sau runga o kangaka. Wha longa umangaka e oke se whinge. Ia mwha be nganga whiau mea uma ro whaia. O la le me fai, i Samoa, ia la ka sao kwa ki ngā. E au ngā mo o kou malo kou waso. Whawhe kai ai le kua ngā lula koe whawhole tiki ngā i Samoa, se mangu e maua e o ke maua e whawhinge. A wafo e o ke le mo ke ngofa ma whai whiau. O le whongo whai whiau o la kua whai. O la mo ke ngofa ma whai whiau. Ai whai aku ka malo e rong kōrua e alu i whafo. Ai kūma whawhinge. Palau wale i e long kōrua. Whai aku e ka malo e long kōrua. Alu i whawhonga le e le whiaru whinge whawho. O whai aku roi ka malo. Whai long kōrua e alu i whawho. Ngā le lau kua koe pōlo kōrua. Anga e le kala whiangai. Ngō kuria long kōrua e whawho. O e le uru le ainga. A la anga whawho whakuru malo. Outside. O ia kūma whinge, e pei e whia fusul ka maro. Ana o kua kua o le a pōrwa whinge, le a e haru la korwa whinge, whako ia walaki. A wange koe sau kongu po, e koe sau roa o pōnga ro moe. A lengo ngofo ia whaiwhi au Samoa. Mai ngai whaiwhi au sore kua o waisi whinge o le mawhawhau. O whako ia lau sungari.
Ia malie fo ilo lo ko me le ka fa ilo ko o ya le mo ke kilo ku ya. E le so ma ko e pure fa finge le nga o ya wa nga o nga fa ku le. A wa le ma fa fo ke le fa ku le mo fa ya. A fe lo mi se lo mo o fa ya. Fa mai ka la skemalo ia la era o me a fa. Anga e po inga o mo li fa ya se lo nga e si le nga po ko nga fa finge le nga Fai si kai ka kere ma se fia ua whana fia. Ia o kou whaafonga mai ngeira. Ai kero e lea ma se si o mako lau whainga o renga fia e le aso ngā. O le aso ngā vase o mai pengi lau whainga o renga. E lea ma se si koe fia fia lea. I le kai minari e o ki ka waku ia oe. Pea whai kou fia e loa le ke le ungar fia le. Lau kia e ka maro. Wa i uanga ke kea ma ka maro. A wau le ma fai ka malonga hendo finge le. O longa ma ko sa o le. Wa halu ai la ko senga ia fainga. Ia le la wo nga longe ia wo tu le. Nga e se ka wa ia. O ka malo le u le ainga. Ia la wo o la nge sa mo se o la nga fainga ka. Wa le se ko wa halu ka malo la wo ngofo ma. Ma le se ka mai ka ai laiki. Ia o fo kasi nga o ia wa fo o fa penga o ke amo ka malo ka lo fai ka kile mga o ia ku poile mea ai o la ku ia pa wa ia o le laki wa fo ele fa lo ele e puni muri le fionga le ku ki nga umo o le wo se do fa fo mai ia le wo ka lo le fo ingo fa mo mu ku mo mea o me pa ia o me sa ia le o falo ku mal ku waso se ka ke mga o ia ve o ku kinga o ku kinga le a me o ku kinga e uskai fa longo e la ku fa ma wi ai le ku ia ke o ne o kinga muri le la e fa fu mai o ile ai o le mo peteru o mo ka fa yo lo ngo le au ku fa fu mai mo peteru ka upe koru fo mo fo lua mo lima fai kau ia whaapea o tau whawhini ia usiu stai ia o tau lawa tane a fai foi le whaalongo nisi le upu ia maua la tau le amio le le ia wa ai le ai se upu pe a la tau wa ai ane ia o tau amio le ngau ia ma le mata ai le pao ke o kou ki ngā e o kou amio po le alfu ko maroa ngā fai ska maroa ki ngu foi le whala inga fala inga ka malonga xaso ja o ngol ka ki o lau a mio nga le ka fanya o ke unga e suger ka malonga po nge o vali la nguko suger ka malonga le ai ko anga vali la wa mio le lo le nga ya i lo file mu ia ma lo sky e va ver li wes ka malonga pesca malonga e nge fa fia mo kwale le ke io ele ko kia io ka malonga ele ngufa ma va vea na kura o kamanga al falka va vea ku se mi valau ai a foi que a mio pio pa ile ko a fe fala ese ka malo kasi da lem ka fa yo ia kinga o le mangu malora fa ko lu ile ri ia fa vea se ka fala inga ka dia falka a wa ka dia ro e ka malo falka o ka siki o mo kwa ile le va o le ngā inga la ruo iai. Ia whape ngā vea o se ki ngā e, ke a mio le lei, mai uskai. E whape e o whaola inga la u kōrua ngā e, ke lua mo fwere i whaola inga. Ai ua ke whape mai, se o e ngā whiwhia ua kaunga e kam whai mai la unga, se la unga e whaola inga e lo kōrua le ai. E o whakasi la unga whiwhia o mara wā mio le whai whare o noa. Ai le anga la unga kor whiwhia au i le pule la, ai lai fai melo fusua ngal fale mo ko o lo le falo mo lo le ska ia o ngale fika ira ia le manga ia la unga ko le fiau o fa ka si mala wa mi o la fale va via nga liu lo kam o le sa wa ku ka maro ngal fal ka wa ku bala ai a fai ke a mio ke lo fai fusua ngal fale ai lo fa na o el fiau ke lo ele ku ka maro ngal fal ka ngal paul me o le ku ka maro ngal ko ele o fale o lo e fai lo fa ma singo ai ja o la alu ka maro ai kai o ma fu mai o la wa mio o ele fa ki ngo be ia fai ko le ku spai
Fa mai pe o sara. Ea. Mai upo ongo, fai kau. Lima le o asa fa pe foi fa fine pa ia na mo na teu ya ila so. O ena fa moi le tua. Da o si sta ila so ya la so lava tani. Sta fa pe sara on fa lo ya upper am. Le ya ta o i o le ali. O fai foi o so mana tama pe anga le ma le mata o I se me tasi e mata o wai. Ya vai la ya sara. Awala o sara pa amu mai sara. My Lord, what do you want? Oh surely. Fa mai o le Lord ia ka malo a pelamo. Ke mo foi langa e wala au mai va pe. Yes my Lord. Ke foi ga fia na me. I de mo fai. Na pa me ke foi ga fia ya ma o le Lord, sa we fa ku ku spai, sa we fa ku ki le Lord. Le ai. Ya mio sala nga fai a pelamo. Kwa sekia. O le maka fai lo fiku. Fa fonga mai ki nga. E le whengo whia ka whai oila. Angai vai whale kingo, ai leo le whale kingo le mele ki kilo e elku spaia. O le mea kupu le si mai kaira e elku spaia. Ai awa ngofo ma le kupu. A le kupu a sao ngā kupu ngā ngofo. A ma koe leo skai al finge le. Whawhonga mai la, o le ka mai kai o esta. Le la whai kau koe, kusia e seta. Ya au mai le masiofo va sati no mo tupu. Ma pa le ali I o le masiofo. Ina ia fa ali atu na la le inu uma mali. Wai la le lava o ia. Ai le ma fai le masiofo va sati o na luane le fe awa le tupu na o atu wai e nuka. Ona matua I tai le tupu. Na tupu te le lava le ti ngā o na loto. Ya wai wharonga o tina. Whaku ia asueru. Fai ava saki e sau whaarilonga maka ngō fie I li sili umo le malo me kaimpersia. Ai wha mai ua musu wa saki e sau. O mai au nuka. Eu nuka o kama hoi e pingi whawhinge o e keuru whalkua kupu. Ai au mai au nuka whai e asueru. E le mangao wa saki e sau. O ngā I kai leo al kupu. Ngā kua I ka asueru. Ngā whaku ia wa saki e sau. Tina. Se vai rao kou ngei whawhinge. Ua leo skai. Whamei ngā whongo le lei ka māloa lea mā ngā kakapopoko le māloa me ka impersia. Pura ale me la whaia wa saki. O ngā leo skai o wa saki I le kupu malanga whiau ngā wapa. Whamairo le seri ngā o whaukua ale kupu. Awe se polo inga, ia me kaimper sia akoa. Ia ua ngei whakai kai se whinge I me leu whai wāsaki le so. Ma ia ve se wāsaki ua ngei koe au mai e lumo o le kupu ma li siri. Ai siri o ngā ve se ma seo for kupu. So e se si ngā kai whai ma seo for kupu. Ai a kuri e sea wāsaki mo kongo whaari e kupu. Ia le mea ngā kongoa ngā le roa ngā sawa kura pa ngoia e seka. Ai whikau I kongoa mo whai e lea kua le me whai mo whao kanga I Israelu. I kemi kongoa ngā lea ngā Israelu e me kaimpersia. O ngā le seri loko le ngā kaua ngā manu. E le fie ia mo le kitai. Mo whaave kura whongo e whasuki uma Israelu. I kongo o le o province a me kaimpersia. Ai o le mea aia, e le ave sere le skai o vasan. Ai o se la le lei o ka maika. Ai la ko kinga. Po le alo la le lei kwa I hoki ale la le lei le skai. Kinga le au le lei o vasan. O le au ngalo ngau le lei. O turi e se mane maukol kupu ai sa le skai. O ke wha pēr fwoi a ki o pelaro au le leinga ke au le lei mai ai. Ai a le huska. Mai mauar ke mi ke au le lei ai. Siri ngā vele au le leinga e kia I ngā kai whare ngusila. A wai le ama sao ngā au le lei kai peo vāsaki. A whai ke au le lei ke le huska ke e mangkua vāsaki leu ka lua koe. Koe le au ngā au le lei o vāsaki le le huska e o vāsaki. Ia asueru.
Mau e lo lea vangoa e se fai ma fale kua o le kupu asu. Ia, long story ran mea ngā ke rua e fai kau. Le vai ngā se fai kau e kusis kengo e se kau. Le vanga e kus mai e kere e fai kau ala vai oe. Ala e se tanom kau mua mua. Ngai mau e story ngā, o le kara ngā ia vasan. Ia wako wafonga mai eira, e se ka ua kere o le ka fai o kou ki ngā. Alu ka fai o ingo mera kasi a leo mako karangoa kua ni kai au. O le uska. O le uska i. O ka kou ki ngā e ka kou kangi. Ele ise me wha pauai. Mai ele foi se me wha mukai. Ele wha pero a maku kua wala wale uska i. Sau foi makua ia. Le ai. Makua pea e whai pea le uska i. Pauai kai mi ngā kai le uska i. Pa mai al kai mi ngā whai lua kau konga. Kai mi ngā lua whai pipuai. Se va ngale. Se va ngale. O va umale le uska. A vai ele o mai loki. Fai pelo sky. Se va ngale o te ai. La fai ua kola ia ke o mo ka ka sky. O kala ia le kusile la fai ka wa. Pa fongo ele kala le kua e winga ka ngaka o sky le kua. E se fia e le kua ni ka. O ngolo sky. Pa fongo mai la fai ka wa. Che lese l'uomo può fare, può rimma. Che lese l'uomo può fare, può rimma. Ka fuare la fai kawa. O te whātua o te leina, fo iau whānau pe o whetū o le langi. Ma o fo ina asu iau whānau ia nu uma. O lau whānau fo i manu ia i nu uma lalo langi. O wana whaalongo apura amo ia upu. Ana tausi a stauninga, maha upolo ina, maha u whatununga, maha u tūla whono. Ia se wāronga o le sky o apala. Ia tina, ia manguia ko wasoni ngei whapikoa ia oku. O mga kufoi walawa i le la unga mōr ko wasu whapikoa. E winga lei uma, ia e wha uma kusikai. Ia, o maoro foi le kako me foi to be continue. E como e chaso, e o fa uma cura e le fiaure. E so nge aqui. A fia mo se ainda de leimo se ainda manguia. Ka um manguia. O le uskai al me fa. E fa manguia que le ko sunga e fa fenga ngam fa kua. Ia fa manguia foi le kua e ko va fenga ai. Ia vera ma o rua mo fa kai inga le lei ko le kalesia. O ro e ka singu ai. Po ro ka se au loku ai. Ai fa kai kere ava o ma mo na vinga. Ia fa kai foi le kua le kinga. O fo i mai mo a. Ia ma ke ma fu ko le ngai luanga. Ia ma fu ko le ka usanga. Ka usanga i kere pa mo. Fia fa ka usanga ka luanga ko. No to sufi sube. O ko sufi ko pa ke le o mai ka uanga ke mai ka. Ia le mai ka usinga kinga le o mi mo. Ia rea ka ofia ngi usira ngi ke mi o fa mai. Ia rea fa kai de ku. Fa kai wai su o mai fa fe ngai. A me se su ia le uli mai loi. Ia fa pe foi ka le si uma la vai ngi o kilangi ngi usira. Ia ka usinga o ma ko ma o ngi ke mi o lockdown. Ia fa kai foi fa mo ngi ku le ku i fa fe uma lava o ko sunga ma fa fe ngai ma fa ku o ka le si uma i ia skalia ia le anga le lei fa kai sunga to pololo ia vai se foi sunga ia mo ala matai fa kai sunga ka le po ma nerisa a be foi sunga mata mua ma rofa i Samoa ia fa tai tu sunga ia misa ferila ia tu sa ia le ko se vale ki lo pe ola ka mai pe la suiva e o se vale se kar se ia ma ko ma ko de vale la no foi le ma singia e kuka. Ia fa manguia kere le kua, fa te fua. Ia manguia le aso. God bless you all. Ia